Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wrokogrupu di presidenti Chandrikapersad Santokhi kari kon na libi na ini Wanica fu Namku a resort Lelydorp ini 15 mun di e kon de, den mu sorgu taki ala den fanowdu di a folku abi drape mu lusu. Den mu teki prenspari besroiti. Nanga disi presidenti Chandrikapersad Santokhi wani saka den kragi fu den borgu dape èn lekti den nowtu. A ministeria fu wroko afersi nanga yonguwan tori e kon nanga wan spesrutu sani gi yonguwan di den e kari GPS. Gids positie voor verbetering voor de Surinaamse jeugd. Disi yu kan taki na wan buku di yu kan naki opo a tapu computer nanga info di den yonguwan kan kon broiki a tapu wan bun fasi san den feni. A tori disi abi leki marki fu sorgu taki yonguwan e gro moro bun, e kisi wan moro bun anu fu tyari densrefi na ini a libi leki fa a fiti. Masra Mark Romy di e hari a bow oso proyekti fu Granlanti pristeri presidenti Chandrikapersad Santokhi fa a don, fa a waka nanga a tori disi te nanga now. A taki abra proyekti di e lolo nownow so, so faya faya, ma owktu a taki a tapu sortu fasi hesi nanga gaw oso kan poti knapu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.